Hi Eliza, my dear. I know it's your birthday today. I'm not the good singer, so I'm not gonna sing, but I wish you happy birthday. All the best for you. I wish you that all your dreams come true, darling. So once more, have a lovely day and happy birthday. Hi Lai, happy birthday. Wishing you all the love and happiness today and always. Happy birthday and more birthdays to come and stay pretty. Happy birthday, Liza! Hi Lai, happy 13th birthday. Teenager na jud ka Lai. Parang kailan lang. Sa una, ipasok pa kailan sa computer table. Karon daghanan nag-ibog-ibog nimo. Pero ayaw sa jud pag-uyab-uyab. Bitaon ta imong adlaw mapuno sa pagmaya. Matuman ang imong mga pangandoy sa kinabuhi. Grabe, Bisaya kayo. Kung mensahe. Pareha ka Bisaya sa akong background. Bitala, so proud of the person you're becoming. God bless and die. Go. Happy birthday Daylay sa nautaunta nga daghan pang katuigan nga maabot sa imong birthday. Ug ang imong mga pangarap sa imong kinabuhi nga imong untag maabot ug pag pirmi kang buutan sa imong ginikanan. Birthday, Liza. Eliza, happy birthday. Always amping. Dalaga na kay kaday. Ayaw intang pagminaldita. Gwapa ka pero say mangusmod imong naong diri nako. Ayaw na intaon. O daghang salamat sa imong pagpaningkamot sa imong pag-eskwela pun paday. Kay murag taas pa kay mong lutasan. Happy birthday. Ang imong kanang magsige ka og pagwapa ng make up. Ayaw bawas-bawasin na day. Kay gwapa na kadaan. Kami gani mga batik naong oh. Wa mo gani mong punos make-up kay mga batik na mignaong. Okay, happy birthday lang ga, Liza. God bless. Happy birthday, Eliza. Yeah. Anang ayaw lain na ang akong ipangyaw-yaw kanimo kay para mo sa kaayuhan. Tumana ang akong ipang istorya nimo po kay imo na sa maabot nimo nga dako ka. Happy birthday sa daghan pa kang moabot nga birthday blessing sa imo pag tinarong ayuhang imong pag-eskwela, i-maintain ang imong grado. Happy birthday, mo masupchup. Happy birthday Lai, mora to. Happy birthday, Eliza. Happy birthday, Alisa. Surprise! Hi, Lai. I just want to wish you happy birthday. Gratulerer med dagen in Norwegian. Okay, ganahan pa ka mag-Norwegian, di ba? I wish you more birthdays to come, good health, and always study hard day ha, kay, para ma-achieve mo yung mga dreams in the future. Take care of you. I love you, Dai.